Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vazelinli slime yapacağız. Hemen size malzemelerimi anlatayım. Bir tane noktalı kabımız var. Bir tane kaşığımız var. Bir tane vazelinimiz var. Bir tane de fıs fıs bebeğimiz var. Bir tane tutkalımız. Bir tane boraklı suyumuz. Bir kaşık falan ekliyoruz buna. Bir tane de suyumuz var. İlk önce arkadaşlar vazelinimizi ekleyeceğiz. Babam kaşık versin oradan. Bir kaşık kadar bir şey ekleyeceğiz vazelinimizi. Görün şöyle bu kadar ekleyeceğiz. Hepsini koyduk. Şimdi de suyla tutkalı karıştıracağız. Su bastı tutkal yapacağız. İlk önce suyumuzu alacağız arkadaşlar. Sonra tutkalımızı alacağız. Tutkalımızı suyumuza biraz boşaltacağız. Böyle su bastı tutkal yapacağız. Tamam arkadaşlar, yeter, karıştıracağız şimdi. Su bastı tutkal yaparak yapacağım arkadaşlar. Su bastı tutkalı babam da ters etmediği için ben kendim su bastı tutkal yapıyorum. Arkadaşlar şimdi kapağımızı kapatacağız. Koyacağız. Şimdi iyice bir karıştıracağız bunu. Su haline getirmeye çalışacağız. Jel haline getirmeye çalışacağız. Biraz daha tutkal ekleyelim arkadaşlar. Az bir şey. Çok az. Yeter arkadaşlar. Arkadaşlar benimki böyle bir tutkal. Şimdi karıştıracağız biraz daha. Sonra onu vazelimize ekleyeceğiz. Şimdi vazelimize biraz ekleyeceğiz. Hepsini dökeceğiz arkadaşlar. Hepsini döktük. Şimdi vazelimizi eriteceğiz. Dökerek. Erimeye başladı vazelimiz. Biraz daha karıştıralım. Kaşığımıza yapıştı vazelin. Alalım vazelimizi. Arkadaşlar döküyor vazelin. Yakaladım mecburen. Yoksa dışarıya dökülüyordu. Yağlı oldu elim iyice. Beğenmedim yani. Şu kaşığımızı şimdi şuraya koyalım. İyice bir karıştıracağız. Bu karıştıralım ki hızlı erisin. Arkadaşlar biraz daha eritmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar şimdi ojemizi ekleyelim. Biraz renk versin. Böyle pembemsi bir renk gibi bir renk. Pembemsi bir renk. Elim yağlı açamadım bir. Yardım alacağım arkadaşlar. Yardım aldım arkadaşlar. Hemen açtık. Birazcık ekleyeceğiz. Bakın. Bir iki damla ekledik. Şimdi karıştıracağız.
biraz daha ekleyelim. Rengi tam gelmedi. Yeter arkadaşlar. Bir karıştırıp bakalım rengine. Bu kadar yeter mi? Diğer renk güzel olmuş mu? İçini karıştıralım ki güzel bir renk tutsun. Arkadaşlar biraz daha oje ekleyebiliriz. Arkadaşlar biraz daha ekleyeceğiz ojemizi. Ekledik. Yeter. Bir bakalım rengine nasıl olmuş. Güzel bir renk oluyor. Şimdi de biraz daha karıştıracağız. Bakın arkadaşlar. Boraks ekleyince daha güzel bir renk oluyor. Az sonra boraks ekleyeceğiz. Arkadaşlar yavaştan boraks ekleyelim. Biraz ekledik. Şimdi karıştırıyoruz. Hemen bir şeyler hissetmeye başladım arkadaşlar. Dibinden biraz slime olmaya başladı. Biraz daha ekleyelim boraksımızı. Bakın arkadaşlar slime'ımız oluyor. Toplanmaya başladı. Vazelinle güzel slime olacak diye düşünüyorum. Biraz daha ekleyelim boraksımızı. Her tarafından slime olmalı çünkü arkadaşlar. Suyu falan içinde kalmamalı. Bakın. Böyle bir slime'ımız oldu. Kaşığımızdan tutamıyorum. Biraz daha ekleyin boraksınızı. Biraz daha ekledik. Şimdi karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Böyle bir slime'ımız oluyor. Arkadaşlar şimdi temiz tabağımıza ekleyeceğiz. Şurada hazırladık. Şimdi hemencik slime'ımızı alacağız. Ekleyeceğiz. Elimlerle aldım arkadaşlar. O tabağımız çok boya olmuştu. Şimdi biraz daha karıştıracağız. Sonra da elimize alacağız. Şimdi arkadaşlar elime fıs fıs sıkacağım bebe yağı. Sonra da iyice bir yayacağım elime. Şimdi de elime alacağım slime'ımı arkadaşlar. Yumuşacık. Çok beğendim slime'ımı. Rengi pek biraz güzel olmadı o kadar. Yoksa yumuşacık. Çok güzel arkadaşlar. Vazelinli slime güzel oluyor ama biraz sert oldu. Elimden düşüyor. Açamıyorum, kopuyor. Ama zıplıyor mu diye bir bakabilirim. Çok güzel zıplıyor arkadaşlar. Vazelinle çok güzel zıplıyor gerçekten. Bakın şöyle.
Bakın. Vermem. Ne kadar güzel. Sıkmalık. Çok güzel. Modelinize bakın. Bu vazelini yaptık. Sıp sıp slime gibi bir şey oldu. Arkadaşlar bakın. Çok güzel bir slime. Bay bay arkadaşlar. Benim videoma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Beğen butonuna basmayı unutmayın.